Tinduna atihlelembise umkhumbi itawudlalisa ingwenyama. Tinduna atihlelembise umkhumbi ngasemuva. Nduna sihlelembiseni nivule emalayini lakhanyako ngasemuva. Nente ticheme letibukekako letivula indlela yekugiya kwayo ingwenyama. Tinduna atihlelembise ngasemuva. Sive asibonge ingwenyama. Ethe wena waphakathi hlelembisani ngasemuva. Tinduna nivule indlela yekugiya. Inkosi ite ugiyela libutho bayethe ngaphakathi. Nkosi, Ndlovukazi, Mhlekazi. Limba
Selimba
Siyacela kwesiphakame kwenyama yesapi yathatha indawo yayo. Bayethe wena waphakathi. Nkosi Ndlovukazi. Ase apegele na pizza pegele